Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tausiah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada sahabat Abu Dzar radhiyallahu anhu. Kisah dikutip dari kitab Sahih Ibnu Hibban 361. Al-Hasan bin Sufyan As-Syaibani dan Al-Husain bin Abdullah Al-Qathan serta Ibnu Qutaibah mengabarkan kepada kami di Rikkah, Syria Utara adapun lafaznya dari Al-Hasan, mereka berkata, Ibrahim bin Hisham bin Yahya Al-Ghassani menceritakan kepada kami, ia berkata, ayahku menceritakan kepada kami dari kakeknya, dari Abu Idris Al-Hawlani. Dari Abu Dzar, ia berkata, suatu ketika aku masuk ke dalam masjid dan menjumpai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang duduk sendirian. Beliau bersabda, wahai Abu Dzar, sesungguhnya masjid itu mempunyai penghormatan. Dan penghormatan masjid itu adalah berupa sholat 2 rakaat. Maka sholat tahiyatul masjidlah. Abu Dzar berkata, maka aku melakukan sholat tahiyatul masjid. Setelah selesai, aku kembali kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan duduk di hadapannya. Lalu aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sungguh engkau telah memerintahkanku untuk sholat. Sholat apakah itu? Beliau menjawab, sholat untuk menghormati sebaik-baiknya tempat. Perbanyak sholat, lah kamu atau sedikitkanlah. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, amalan apakah yang paling utama? Beliau menjawab, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jihad di jalannya. Abu Dzar bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, siapakah orang mukmin yang paling sempurna imannya? Beliau menjawab, orang yang paling baik akhlaknya. Aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, siapakah orang mukmin yang paling selamat? Beliau menjawab, orang yang memberikan keselamatan kepada manusia dari lisan dan tangannya. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sholat apakah yang paling utama? Beliau menjawab, sholat yang lama berdiri, berdoa dan memohonnya. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hijrah seperti apakah yang paling utama? Beliau menjawab, orang yang hijrah dari perbuatan jelek menuju perbuatan baik. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah puasa itu? Beliau menjawab, puasa adalah kewajiban yang mencukupkan. Dan di sisi Allah pelipat gandaan pahala yang banyak. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jihad apakah yang paling utama? Beliau menjawab, orang yang kuda tunggangannya terluka karena sayatan pedang dan darahnya mengalir, berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian tewas. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sedekah apa yang paling utama? Beliau menjawab, kesungguhan orang yang punya sedikit harta di dalam menyenangkan orang fakir. Aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah yang paling agung yang pernah Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada engkau? Beliau menjawab, ayat kursi. Lalu beliau bersabda, wahai Abu Dzar, tidaklah ada langit 7 berserta kursi itu kecuali seperti lingkaran yang terdapat di padang pasir. Dan keutamaan arsy atas kursi itu adalah seperti keutamaan padang pasir atas lingkaran. Abu Dzar berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada berapakah jumlah nabi seluruhnya? Beliau menjawab, 120.000 nabi. Aku bertanya, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dari jumlah itu, ada berapakah jumlah rasul? Beliau menjawab, jumlahnya banyak, yaitu 313 rasul. Abu Dzar berkata, aku bertanya,
"Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, siapakah Rasul pertama?" Beliau menjawab, "Adam." Aku bertanya, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah seorang nabi itu juga diutus?" Beliau menjawab, "Iya, mereka juga diutus untuk umatnya." Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakannya dengan kekuasaannya, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupkan kepadanya dari ruhnya, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berbicara dengannya secara berhadapan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu bersabda, "Wahai Abu Dzar, 4 di antara para rasul berbahasa Suryani. Mereka adalah Adam, Syits, Ahnuf, ia adalah Idris, dan orang yang pertama kali menulis dengan pena, dan Nuh. Sedangkan 4 darinya adalah Arab. Mereka adalah Hud, Syuaib, Syalih, dan Nabimu Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam." Aku bertanya, "Wahai Rasulullah, ada berapa kitab suci yang pernah Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan?" Beliau menjawab, 100 kitab berupa syahifah, dan 4 kitab suci. Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada Syits 50 syahifah, kepada Ahnuf Idris 30 syahifah, kepada Ibrahim 10 syahifah, kepada Musa sebelum turunnya kitab suci Taurat 10 syahifah. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kitab suci Taurat, Injil, Zabur, dan Al-Quran. Abu Dzar berkata, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apa isi syahifah Ibrahim?" Beliau menjawab, "Syahifah Ibrahim berisikan ketauladanan. Isinya sebagai berikut, wahai raja yang berkuasa, yang akan hancur, yang terperdaya dengan dunia, sungguh aku tidak mengutusmu untuk mengumpulkan seluruh isi dunia, akan tetapi aku mengutusmu agar kamu tidak menolak doa orang yang teraniaya, karena sungguh doa orang yang teraniaya tidak akan aku tolak sekalipun itu dari doanya orang kafir. Aku mengutusmu atas orang yang berakal selama ia tidak dikuasai oleh akalnya sendiri. Akan terjadi padanya beberapa saat di mana ia bermunajat kepada Tuhannya, saat di mana ia bermuhasabah terhadap dirinya, saat di mana ia berpikir tentang ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan saat di mana ia tidak mempunyai hajat berupa makanan dan minuman. Dan bagi orang yang berakal, tidak akan melakukan perjalanan kecuali telah siap 3 hal, yaitu bekal untuk kembali, harta yang ditinggal, di rumah untuk keluarga yang dinafkahi, atau mencari kelezatan pada perkara yang tidak diharamkan. Orang yang berakal adalah orang yang melihat keadaan zamannya, yang menerima keadaannya, yang menjaga lisannya, dan bila dihitung antara pembicaraan dan perbuatannya, maka bicaranya lebih sedikit, hanya bicara seperlunya. Aku bertanya, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apa isi syahifah Musa?" Beliau menjawab, "Syahifah Musa berisikan peringatan-peringatan. Isinya sebagai berikut, aku heran terhadap orang yang yakin akan datangnya kematian, kemudian ia masih saja bergembira, berfoya-foya. Aku heran terhadap orang yang yakin adanya neraka, kemudian ia masih saja tertawa-tawa. Aku heran terhadap orang yang yakin terhadap takdir, kemudian ia masih saja mengejar-ngejar kedudukan. Aku heran terhadap orang yang yakin terhadap adanya hisab di akhirat, kemudian dia masih saja tidak beramal." Aku berkata, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, berikanlah aku tausiah." Beliau bersabda, "Aku wasiatkan kepadamu untuk selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya takwa adalah inti semua perkara." Aku berkata, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkanlah lagi tausiah untukku." Beliau bersabda, "Bacalah Al-Quran, berzikirlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sesungguhnya hal itu menjadi cahaya untukmu di bumi, dan menjadi bekalmu di akhirat." Aku berkata, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku." Beliau bersabda, "Hindarilah banyak tertawa, karena sesungguhnya hal itu dapat mematikan hati dan menghilangkan cahaya wajah." Aku berkata, "Wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku." Beliau bersabda,
Diamlah kamu kecuali dari pembicaraan yang baik, karena sesungguhnya hal itu dapat mengusir setan darimu, dan menjadi penolong atas perkara agamamu. Aku berkata, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku. Beliau bersabda, berjihadlah, karena sesungguhnya hal itu adalah ketaatan umatku. Aku berkata, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku. Beliau bersabda, cintailah orang miskin dan duduklah, temanilah bersama mereka. Aku berkata, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku. Beliau bersabda, dalam urusan dunia, lihatlah orang yang di bawahmu dan jangan lihat orang yang di atasmu. Karena sesungguhnya hal itu lebih pantas agar nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak diremehkan. Aku berkata, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku. Beliau bersabda, berkatalah yang benar walaupun itu pahit. Aku berkata, wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tambahkan lagi tausiah untukku. Beliau bersabda, cukuplah denganmu aib yang kamu ketahui dari manusia berupa aib yang kamu tidak ketahui dari dirimu, atau kamu temukan atas mereka pada sesuatu yang kamu kerjakan. Kemudian beliau memukulkan tangannya atas dadaku, lalu bersabda, wahai Abu Dzar, tidak ada akal seperti akal yang dipergunakan untuk berpikir. Dan tidak ada sifat wara seperti menahan diri dari larangan. Dan tidak ada kehormatan diri seperti kehormatan yang timbul dari budi pekerti yang baik. Abu Hatim Ra berkata, Abu Idris Al-Hawlani yang dimaksud adalah Aidzullah bin Abdullah. Ia lahir pada tahun Hunain pada masa hidupnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan wafat di Syam tahun 80. Yahya bin Yahya Al-Ghassani berasal dari Kindah, termasuk penduduk Damaskus. Ia juga termasuk ahli fikih negeri Syam. Ia mendengar hadits dari Abu Idris Al-Hawlani saat berumur 15 tahun. Kelahirannya antara tanggal 1 sampai 3 pada masa Muawiyah bin Yazid tahun 64. Sulaiman bin Malik mengangkatnya sebagai ketua Mahkamah Mosul. Ia belajar dari Sa'idi bin Al-Musayyab dan penduduk Hijaz. Kedudukannya di Mahkamah Mosul lalu berlangsung hingga diangkatnya Umar bin Abdul Aziz sebagai khalifah. Oleh Umar bin Abdul Aziz, ia masih tetap dipercaya memegang jabatannya, hingga ia wafat pada tahun 133 di Damaskus.